Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe phai di chung bo Isor ni kautma la ye thanngmo sal wo chung khnamo dei khe tini yo pho chung uchih khnaphi nai. Tini yo chung Isor ni kautma, kautma kaham Luk ni khnanaima khe bsung 16ma. Bo video khe chung number 12 no chung khnalai nai. Akhe bo Isor ni kautma no chung raisamo ni sing yo paithaoh ya hanjora chung sa somoi ri ye chung khnalai na. Akhe kaumkhrouh wo soimo khebu tali krung samung tuinaiha ni kautma no se tini yo chung khnalai nai. Hing khe phai di chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Jisu bini sichu rao no saphi ha, Keha gristiha ni samung tuinai keha tong ou. Himba abo brouhha no areng arengma ni sompoti spái khui mi hing ye bagraha ni thing yo nalsi tuibi yag ha. Akhe bagraha bung no reinghoih la ye sa ha, Ang nini kau no khnamo ba tma poto? Aini samung tangmo ni buzu riphai di. Tma hing khe, nung no le ang tre samung romri si ya. Akhe abo samung tuinaiha bung bsaoh bsaoh choung ha, Angba tre tma khe si ni? Aini bagraha no aini samung no seih ye la ha ba, angba ha taing nibu phaing kája ya, bisa ye chá nibu lachiphi ou. Ang no bo samung romri ni ruhkhlai yag khe, being ni nouh rao wo lasao yagmo dei, tma tang yag nai choung ye se ang le thir khe ye tong ha. Are hing ye bung bini bagraha ni thing yo lakai kongnai rao no keha keha khe reinghoih la ye skangther ni brouh no swunng ha, Nung le aini bagraha ni thing yo bsuhhu lakai kong tong? Akhe abo brouhha bung no sa ha, Thao kola 100. Akhe abo samung tuinaiha bung no sa ha, Nini hisab boi la ye daiphroiphroi 20 hing ye soi di. Akhe tre keha ni thing yo swunng ha, Nung le bsuhhu kong tong? Abo brouhha sa ha, Gom toing saisa. Akhe abo samung tuinaiha bung no sa ha, Nini hisab boi la ye toing 800 hing ye soi di. Akhe bagraha abo samung tuinaiha no tali gbang hing ye bung no tuisa ye sa ha, Tma hing khe, bo ksung ni brouh rao le karanaiha ni bsa rao ni slái se brao ni saoh wo le burdi bangkuh ou. Jisu tre saphi ha, Srahha ni pholi sompoti bai sasaoh ni bandra wo chlaha pal kha di, abo sompoti pai phuh wo nung pal khamo brouh rao nung no jonom ni nouh wo tuinangmainamo dei. Je brouh sisa wo khathoi yagmo brouh ongnai le gbang wo pho khathoi yagmo brouh ong nai. Akhe je brouh sisa wo khathoi yagmo brouh ong yama le gbang wo pho no khathoi yagmo ongmai ya. Pholi srahha ni sompoti wono nung khathoi yagmo brouh ongmai ya khe, brekhe gboima só no nini thing yo ri yag ni? Are ong mi, being ni no nung khathoi yagmo ong ya khe, sbo le nini ong yag naima nung no ri nai? Keha se bagra knoi ni sleing le ongmai ya, tma hing khe, bung je keha no le naisleh nai, akhe tre keha nobu ham yag nai. Akhe bung keha no bkha rikhuh nai, tre keha nobu gona khe ya ong nai. Nrao Isor bai sompoti knoinoi ni sleing le ongmai ya. Jisu kautma khomo. Rang khatong yag nai Pharisai rao bo joto no khna khe, brao Jisu no thesra sa ha. Himba Jisu brao no sa ha, Nrao le being ni buskang wo sasaoh no kaham hingnai rao sei. Himba Isor se nrao ni bkha rao no le si ou. Tma hing khe, brouh rao ni bsing yo tuisa yagmo le Isor ni mkoih yo le naislehma suh sei. Mousi ni Tuimungma boi duari rao ni kau le Johon ni jora sei. Aboro ni ching yo le Isor ni ha ni kautma kaham se sakhouh yag ou. Akhe joto se abo ha wo phaing khe pho hahsoing ou. Himba Tuimungma boi ni sisa rihmo areng mangna thanngmo ni slái le, nougkha bai purthimbi kchau ye thanng ni se klái. Je brouh bini broi no kaoh ye tre keha no la khe, bung le boitala ong mi sei. Akhe je brouh bsai no kaoh thanngmainaima broi no lanaiha pho boitala ong mi sei. Gristiha bai Lasar. Krungha para wo gristi keha tong ou. Bung rri phanthao ba mleihma no chum ye tong ou. Akhe bung salboi panda grumkhauri ye chári ou. Abo ni sal wo bini doka lam wo Lasar hing yag nai bsaoh manang wo bosihsro ongnai brouh chayaha tongphai ha. Bung abo gristiha mai chámo yaphang wo kraimo mairom chá ni mchu yag ha. Abo mangthaoh ya suiphai ye se bini kpla rao no slaohphaiphi ou. Akhe abo brouh chayaha thoi ye thanng ha. Thoi ye thanng khe, kchuha ni angel rao bai bal yag ye Abraham ni yaphaoh khuri yo tuinang souhri yag ha. Abo ni yakgu wo khe abo gristiha pho thoi ye phoih yag ha. Himba thoiha wo se tong kosla khe ma tong ye ha. Bung sahka wo naisa khe kchalma wo Abraham bai se bini yaphaoh khuri yo Lasar no nuhsa ha. Akhe bung reingsa ha, O apa Abraham, ang no uaingsouhkhlaigra di. Lasar no nini yaksoi chu bai toi yo chom ye aini slái yo kchangri ni hoihkhlaigra di. Tma hing khe, ang le bo hoslái yo tong kosla mai ye se ma tong ha. Himba Abraham sakhlai ha, Are bsa, nung le thang tong phuh wo kaham maimo no se uaingsouhkhlai di, akhe Lasar pho abo dei hamya hamya maibi ha. Himba taoh wo bung le khamsang yag ha, akhe nungbu kosla mai ye ma tong ha. Akhe abo joto ni bade wo nrao bai chung tongmo kchar wo kaohlaimo kchalma khe yag ha. Chini thing ni nrao ni thing yo thanngmai ya ongmo dei, akhe nrao ni thing ni chini thing yo keha pho baihmai yamo dei khe yag mi. Akhe gristiha saphi ha, Apa, Lasar no aini nouh wo tongnai apa ni nouh wo hoihgra di. Tma hing khe, aini tre takhuba tongmo no bung tikna lasaori ni mainamo dei. Are ya sing khe, brao pho bo kosla ni zaga wo souhphai nai sei. Himba Abraham sa ha, Brao ni khe le Mousi bai duari rao tong ou, brao le brao ni thing yo khna thou. Akhe gristiha saphi ha, Are ya apa, Abraham keha suh kthoi mdul ni thanng khe se brao le bkha pherao nai. Akhe Abraham saphi ha, Brao Mousi bai duari rao ni kau no khna ya sing khe, keha suh kthoi ni bahcha pho brao le khathoirimai ya. Akhe takhu rao, tini yo chung bo Isor ni kautma chung khna ha. Bo Isor ni kautma chung khathoinai rao baoh panda bari khe nangmo bo paithaohmo ni part rao wo gristi bai Lasar ni kautma rao no chung khna khe bari khe chung uaingsouh ye chung nai nangmo sei. Are ong mi bo Isor ni kautma chung khnamo dei khe buskang wo pho chung uchih khnaphi nai bo Kchuha ni khorang deing yo. Akhe bo Kaubru audio Bible wo je jon khna ya khorang baoh panda wo nrao no share khe khruh nai baoh panda wo joto no palma saing ou. Are ong mi bodei khe no bo Isor ni kautma no chung buskang wo pho chung khnaphi nai. Bo Isor ni kautma thaiha thai ni chung khnamo deing yo tre chung bchimai nai bai simai nai Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se chung joto ni sahka wo kta khe srabo.